अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, mui yó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín Mongdo, Butidong ar Arkanor mazé Mog bagiye lorai gorér ar Rohingya koum hótom gorédde iínoré luwaibolla kessú crisis group, zibá International Crisis Group, ICG buli hoó asé, ibár torfóttun report duniyaré buzaibolla Mog bagir uzu thaniyóre hoiyé, Arkanot ziín marer iín átiyar dóijje dé faáñti idda military ore tuli diyé dé yíanor yó daházar ar yíanor mazé. Foila sátot zibá niki RSO buli hoiyóre asé Rohingyar organization zibá, tarár report or mazé leká mutabek yar age añzi gil goi, ehón zettór mazé 2022 lotiyóre tará ar ekbar uiththé, yáni ki añárar hóbor mutabek 2017 lotiyóre uiththé. Ehá RSO r torfóttun zibá niki social media lorai asé, ibár mazé Twitter account or torfóttun leikké dé, añára zibá duniyar uggwá organization zibá niki Belgium or mazé asé, ICG, International Crisis Group, ibáye Bormar babote ar Rohingyar babote ham goijjé dé report niyalai dé ibáre dam di, kintu tará ziín niki Breaking Away buli hoiyóre report niyalai dé híbar mazé RSO r babote hoiyé dé hín eddikka goríyóre professionalism no hísafe endilla mamalare oinno mikká firai dibolla ar ar mikká golai dibolla, bazai dibolla hoiyé dé, hé torika dahá giyé. Ar tarár report niyalai dé híinore añárar office loiyóre honókkada mocuwara nogorí tuillé. Yáni RSO ttu office asé niki yían to hoi no fari, asé en hoiyóre tará hoór. Ehá tará kessú point ókkolor babote taráre keéngowa goijjé dé híin dahá giyé. Ere bútore ek lombor or mazé crisis group or mazé ziín report niyalaiyé híba mutabek RSO r ziín niki member ókkol asé hítara publicly yáni duniyare muntu hoói diyé dé Mog bagir loiyóre taalukat asé, Mog bagir loiyóre ham goré, Mog bagire support goré buli hoói RSO ye hoiyé dé híanore hítara report or mazé leikké. Yíanor zoriya añára ziín ham gorír iín Rohingyare misrepresent gorór fán óibo. Ar añárar torfóttun barbar endilla hoiyé dé honnán hoilé añára atikka utikka Mog bagir loiyóre endilla duwá koum asé dé hísafe cántir saáte hotábattára báñgi mamala hál goríbar kucíc loiyóre Mog bagir loi taalukat goijjí dé héen hoiyóre añára barbar hoilé yó híin héndilla mamala. Honó uggwá átiyar dóijje dé faáñti ókkole hotábattára hoó dé yían duniyat yían mazé yían ekkán aám hísafe gorá za, fózzat no saiyóre agottún héndilla milmilatir hotá ókkol hoó za. Héndilla Mog bagi ziín asé itará Rohingya koumor uore ziín niki zulum ottasari ókkol gorónor zoriya becá beci Rohingya ókkol mori giyé goi dé híanolla ziín niki Rohingya koumore Mog bagiye maijjé híinore crisis group or report or mazé endilla Mog bagiye maijjé dé yían kiyá no dahó. Ar ziín bekosúr pablik ókkol asé, itarare sai sitiyóre target goijjé, ar ehón ziín Rohingya ókkol Mog bagiye maijjé, híin kiyá tuáñra no tuló? Yíanolla ICG re añára sual gorídde, ziín niki tuáñra mischaracterization goijjó, iínore ar motto sóiyi goró, eén hoiyóre yó hoiyé. Baade ICJ r torfóttun arekkán hoiyé de, ziín RSO r membar ókkol asé, hítara Bangladecór kemor mazé fottí doroza doroza zaiyóre, endilla Ruáingga ókkolóre dóri dóriyoré, ar Ruáingga ókkolóre saf diyoré, endilla dóri dóri Bangladecór héçake foóila Mog bagiré diyé, baade military counciloré diyé buli hoiyóre, de niki Ruáingga ókkolé hoiyé dé mutabek ICJ torfóttun leikké, kintu añára izzotor sáte challenge gorí de ICJ re, endilla añára doroza doroza zaiyóre Bangladecór kemor mazé Ruáingga ókkol dóijji de, honó uggúa normal Ruáingga añára dóijji de, héndilla sobut fottor dahó. Héen hoiyóre hítarar torfóttun hoiyé. Kintu Ruáingga ókkolor report mutabek kemor mazé Ruáingga koumoré dóri dóriyoré, endilla gura gura fuain ódda baijja baijjai ítara dóri lizai, añzi felai, añzai felaiyé, endilla nizor fuzi ain dóri lizar goi de yíanolla kemor mazé ítararé APBn fulice yó sáñti der de yíanolla buliyóre nizor maa boin aindóre endilla añára basaiyum buli beçi ain foila sáñti turiyóre endilla hok hafta foijjonto nizor bái boin aindóre hefazot goijjé de, iínoré duniyai dekíleyó ítara zettómar duniyai híinor report gorér, ítara yíanoré inkar gorér de, yíanoré yó dahá giyé. Halas, tuáñra no goró de híin no goró hoiba, goijjó de yían hámaká añára goijjí. Eén hoiyóre kobul gorón nan yían morotfuaindór alamot dahá za. Aró ítarar torfóttun hoódde, ARSOr hélaf endilla kada ziyán niki hom boc ola maincóre military training olla, military mazé golaibolla, yáni 14 bosóror nise endilla fuain ókkol loigiyé hoiyé, aró endilla loigiyé de héttun gura fua uggúa ódode lorai mazé mori giyé goi buli hoiyóre hoiyé de híinor sobut fottor tuáñrattun zendilla tuáñra elzam lagaiyó, hé mutabek diya foribó buli hoiyóre ARSO ye sobut ó maigge. Ehá ICJ torfóttun aró kada yían hoiyé de, uggúa fua, gura fua zibá niki moijjé, íba lorai mazé moijjé de, ar yíanor mazé añára beca beci zinda así, yíanolla buliyóre ICJ torfóttun sóiyi sobut fottor dahá foribó. Aró ziín niki tarár report niyalaiyé, íba mazé ARSO ye ódode military council loi yó miliyóre Ruáingga ókkolóre Bangladecór kempottún bolazuri Mongdur éçe lizai training ókkol diyé hoódde yíano añára beca beci sinta zahér gorír, ar endilla honó zoriya añáráre misleading goríbolla kucíc gorér, kintu niya tará hoiyé de híin loi eriyar hálot loi beca beci forok. Añára military loi no milibólla, military loi no milibólla añára háre mikká kucíc gorí, military yó añára loi no milidde hían beggíne zane. Ar añára héndilla military loiyóre ziín niki miler hon hían ammár sorasor misá hotá. Ehón zettómare Mog bagiye Ruáingga koumoré kotole am gorér, iínor uzu añára ekkán diyan táigiyé goi de, kintu añára military loiyóre miliyóre honóttommare ham no gorí, eén hoiyóre hoileyó Mongdur Ruáingga ókkole hoó mutabek tará military council ommare kessú Bangladecóttun bolazuri ainné de ítara training diyóre, ar kessú endilla zimmadar diyé de ítara Mongduttú zedún niki tuañgor tuañgor Ruáingga ókkol asé ítarattún tiañ foicá beca beci lut gorí loiyóre, tiañ buska gorí loi Bangladecór éçe faraiyé goi eén hoiyé de asé. Aró endilla farar goi de Ruáinggattún endilla diyam mari lizaiyóre beca beci cúna cádi ókkol hári loi félai, maiyafuaindór ottisari ókkol goijjé hoódde héndilla report ókkol Ruáingga ókkole media ókkolor mare boyan diyé de héndilla asé, kintu ítara híinoré inkar goilleyó sóiyi hon mikká no foraibó buli hoiyóre yó hoór. Aró ítara hoódde tará ziín niki report niyalaiyé, iínoré añárar ofisot loiyóre honó ekkán mocora no gorí ítara tuillé de yían dhoóñr golot goijjé. Ar añárar ziín niki report ókkol niyalaiyé, iín mutabek tará ethnic research edda journalism ommare ekkán dabba lage, yíanolla añára dhak didde ICJ torfóttun ziín niki mabala tuille iínoré sóiyi mabala ki ar sóiyi sáte dahá foribó, ar beggúne zani farede hé torika loiyóre dahá foribó. Ar añára yiáno notice goijjí de honnán hoilé, RSO ye military loiyóre endilla miliyóre ham gorér hoór, Rohingya koumoré zulum gorér hoór, ar Mog bagire mukabela gorér buli hoódde yiáno añára notice goijjí, kintu añárattú yián aró zanai dito mone hoódde, sáf gorí dito mone hoódde de gile añára military loiyóre honó tommare no mili, ar no miliyum, ar milibar honó rasta yó nai, ar añára honó tommare no faraiyum de. 2007-or mare din 38,000 foijjonto Rohingya mari félai de híinoré añára honó tommare no faraiyum. Añára Rohingyar representative hísabe, Rohingyar representative bóle, yáni 2007-or mare 38,000 foijjonto maijjé de híinoré no faraiyum hoódde kiyólla hoilé, Rohingya koumoré maijjé de híin dahái dahái añára maincóttu thiañ hái fariyum, yiánolla añára taráre honó tommare no faraiyum buli hoiyóre yó hoódde yiánoré yó zana za. Yáni añára history mare de niki bekusur ókkolor uore zulum goijjé de iínoré añára honó tommare no faraiyum, iín dahái dahái añára duniyattún foicá thani fariyum, yiáno mani niyó. Ar híanolla buliyóre añára furafur Rohingya koumoré hefazot, safety, security furafuri diyum. Yáni safety security donor mani óilde Rohingya koumoré raitte raitte zaiyóre urusul kemor mare edda zulum goron hén safety security no hoó buli hoiyóre kemottún beca beci Rohingya ókkole onora ziín niki gorór iínor report ókkol dahár, kintu añára nizor koum héngoi gom óibo falla héngoi duniyar muúntu onorar report oré no dahár. E hazi niki Mog bagi asé, military council asé, itará lorai gore fán goríyore Mog bagire asé goríyore zaga gín de féler, kintu Mongdure no dibolla military ye kucíc gorer, ar zuro zuror sáte héndilla beca beci military council or torfóttun hámla ókkol gorer de yiánoré yó dahá zar. Kiyólla hoilé yián to hoddinor bútore Mongdu town or mare ze hámla gín goijjé, beca diya Mog bagir member ókkol endilla Mongdur uttor mikká baade dóin mikká dai goi hoódde yiánoré yó zana giyé, ar de niki yiántu lac tac sótor uore foijjonto maijjé hoódde yiánoré yó noiya hotá. Beca diya Mog ókkol endilla 22 tarikká yó 90 zon foijjonto átiyar tátiyar félai hé duror mare Mongdur uttorela bozar ikká dai goi hoódde yiánoré yó zana giyé, ar héndilla átiyar hín, ze niki faiyé héndilla átiyar hín, garí boriyóre lizadde hínoré Rohingya ókkole dekké de héndilla hín beggín cína átiyar ókkol, ar beggín hín Mog bagir átiyar. Kiyólla hoilé tará beggíne Arkanor bútore asé de itará Mog bagir átiyar hondilla hín beggíne sine de yiánolla, uitará ze niki félaiyóre aigil goi átiyar hínoré arbar feñçai ainno hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar héndilla beca beci Mog bagi ókkol morer hoódde yiánoré zana zar, kiyólla hoilé ze yián niki Mongdu town asé yiánor mare oinno mukabela gora loiyóre, ehónor mukabela gora loiyóre beca beci forok héng hoiyóre yó hoór. Ar Mongdu town yián military ye eri no dibo falla. Kiyólla hoilé ehónor mara loi agor mara loiyóre beca beci forok ói giyé goi, héng hoiyóre yó héndilla Rohingya ókkole hoódde yiánoré zana zar, kintu e bútottu bútottu saá dói dói gile ódode military ókkole Mogore de féledde yiánoré yó zana zar. Ar zibá niki Fortified Rights asé, ibár torfóttun Mongdur mare zin mabela óiye, iínoré attei ze hon torika loiyóre Mog bagiye zulum goijjé de, iín Rohingya ókkol farai de hítarar zubani loiyóre report ókkol niyalaiyé, de niki RFA oinno media ókkol asé, itarar torfóttun héndilla beggínoré no tulé, ende kono goríyore, sai saiyore, taniyore loiyé de, ICC mare tuliyore, Htwe Naing tarare sáza diya foribo, ende hoiyé de, iín tulé de hók. Kintu beci lamba, hom mare 20-30 minit laibo, hotá iínoré buzai dite. Ar ítara hon torika loiyore maijjé de iínor babot. Ar ehón Rohingya koumor de niki fara ókkol asé, din bodin héndilla furaiyó de féledde yiánoré yó zana zar. Ar de niki Ruáingar fara ókkol asé, híin furai de, híin hone furai de, híin hoi no fare de gela óile Mongdu town or mazé Ruáinga ókkol ehón nái. Ziyán niki Cúdafara buli hoiyóre asé, Cúdafara hoó de yíanor mazé yó goto fóru 1 baze 20 minitor mazé endilla oin dóijje de híanoré Teknafor eçagottún dahá giyé, ere furedde yíanoré dahá zar, ar endilla Cúdafara hoó de yíanor mazé Mog bagi bade ar honikka nái, ar Mog bagiye sai sitiyóre sisbit ziín asé, híinoré áñçaiyóre lizonor baade furai diyé, engod yíanoré yó zana giyé, ar Foyazifara hoó de yíanoré yó yar age endilla Mog bagiye furai diyé hoó de yíanoré zana giyé, kintu de niki Mogor hóbor ókkol asé híin mutabek tará hoó de military ottún bom maronor zoriya furai giyé de en hoiyóre yó hoó de yíanoré yó zana za. Ar endilla Bormar military ye ar Mog bagiye ze kessú Ruáinga koumor uore zulum ór ar Bormar bútore fazat ór de híinoré endilla cók ain gorí táikke de Cina ar Racia de hísabe duniyaiye honókka de híinor hélaf action loi no farer. Yíanolla UN or mazé, hás gorí UN Security Council or mazé, ziyán niki British asé, yáni pen holder hísabe zimmadari loiyé Ruáingar maamlar mazé, Bormar maamlar mazé eriya, e Bormar maamlar mazé pen holder hísabe zimmadari loiyé de hísabe ítara uggúa resolution UN Security Council or mazé zahér goijjé ar híbaré beggúne bút goríyoré elan goríbolla. Endilla bút ókkada goríbo hoó de yíanoré yó zana giyé. Ar zibá niki Associated Press asé, ibár mazé leikké de hé mutabek, tará Bormar mazé de niki military ókkole public ókkolor uore hámla gorér de híinoré condemn gorér ar cántilla bóliyóre endilla kucíc goríbar ziyán niki dorhás asé, yíanor muúmor nam diyóre endilla uggúa asuluwa British or torfottún usong goríyoré endilla ze niki hóraf zulum ókkol gorédde híinor aró becá bicí sinta lagatar maribó de yíanor sinta gorér buli hoiyóre e resolution yíanor mazé daháiye. Ar hána finar modot ókkol goríbolla, ar híinor honó rukawot sára, ar hefazoti entezam furafur goríbolla bóliyóre híinor babote assobiyo goijjé. Ar de niki Bormar ehón hálot mutabek saá dóide gile Bormar bútore becá bicí forok ókkol gorér, zatiyoti fozat ókkol bazíbolla endilla uksai der, ar de niki duniyar hána finar kanun, yáni baitta hotár mazé lorair kanun asé de, híinoré yó báñger, ar insani hókor mari ór, ar fozat ókkol endilla ódde héçe maiyafuaindor uore ottacari ówa beci ói zargói buli hoiyóre yó, zibá niki resolution asé, ibár mazé diyé buli hoi leikké. Baade ze niki ASEAN dec ókkol asé, ítara Bormar babote ham gorí faribó de, hoddúr goríbo de, híinor babote endilla dormiyani mazé mocowara ókkol gorédde híinoré, endilla zulum ottacari ókkol gorédde híinoré rukíbolla yó dorhás goijjé de endilla asé. Yar age zibá niki UN Security Council asé, ibár mazé resolution uggúa bair goijjíl 2022 December 21 tarikká, ar híba loi honó hotá ham no óde yíanolla bóliyóre Security Council or mazé uggúa faisala goríbolla becá bicí muckilati ór, ar UK r torfottún, ar France or torfottún, Americar torfottún, endilla Russia ar de Chinare manaibolla becá bicí kucíc ókkol gorér hoó de yíanoré yó zana giyé. Ar zibá niki 2022 or mazé faisala goijjíl, ibár mazé ze niki hámla ókkol gorér híinoré tiya goráibolla, ASEAN dec ókkolor ze niki razinama fañssán asé híinoré cúndor gorí goríbolla, ar ze niki Bormar pablik ókkol asé hítarar moncáre yáni izzot goríbolla endilla corot ókkol dil. Ar baade ze niki insani hókor ham ókkol asé de híinor mazé ze niki zimmadari diya de, zimmadari luwa asé de híinoré manibolla, ar hána finar modot honó rukawot sára goríbolla, ar dóijje de ítararé bair gorí dibolla endilla elan nama mazé accíl, kintu híinoré honikka mainne de nái. Ar Security Council or mazé endilla faisala goijjé de héçe Russia, China ar India ítara honó uggúa bút no diyóre 12wán dece bút diyóre fas goijjé, ítara kenkua bút no goré, baade bútho no de, dormiyani mare táikke. Kiyólla, e tinnán dece Bormare modot gorónor zoriya duniyaiye tarare honókka dá kessú gorí no fare. Yíanolla buliyóre duniyar acá bicí dure bácaibóu Ruáingga koumore, nizor théngor, nizor añçúr acá goródde degile e hátkana dháke aibóu buli acá gorí. Añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoó de degile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de degile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.